Hello guys. Yan kami dugtong yan sa may saltahan tabi. Yan, may ferry ba tabi. Ta birthday kang pinangaki ko tabi si Princess Miggy Balaguer. Birthday tabi. Oh, yan kami dugtong yan sa may saltahan. Oh. Yan. Yan. Hello Bert. So aki mo nagparam eh. Tagaruday ni nagparam sa imo. Yan. Kung tabi sa my birthday oh. Kuya Joe Vlog. Yan. Isda. Yan tabi my birthday oh. Yan. Yan. Happy 14th birthday. Yan na si Idol Joe Vlog. Birthday idol kay Miggy. And Princess Miggy Balaguer, happy birthday. Yan. Kung tabi siya oh. Yan. Kung tabi so mga handa niya. O yan tabi so ina oh. Oh, magkaraw na da. Yan. Happy 14th birthday, Princess Miggy. Yan, Alfonso. Yan tabi so ama oh. Puro ba na so ama?